Hanubisina amuk hari nateni isu na ngasi lakthokna lakpasidi karibu lairagi nahan makai nabok aina isugi masaktu udaba kuiri amukta di lahalu haidana namada pau kayarakni aina senkhiba adu sunglakti lakhidi ngasi lakpasidi isugi yamna maru oiba amadi lairangbadaba malida hayu nabok aingonda isugi apamado maboki wasi tabada tolenado hayi khanjari basiga khawtak chaba haibado oiri adu khayadi hairigi khan asumna hari abo kaishu thuidokpadi laiteda laktabasu uiri abo ki masaksu udaba koirabasida asum lakpanida adu abo karigumba hainingba amadi lai hanubi asina hayuni isugi apamado ektamak hayu tolena hari abo hoigidi sansu yamna loiri adu abo aigisu sallaba tik lauba ani khak piyo aisu salloi basi yamna loiningai masugi wasi tabada hanubi ado nokthorei aduga hari aisu na buloigi hairabadi pithok singaidana adudi laba amaga amaga oine laurodana maduna pharoidro tolen hari abo aigidi laba ngakta pibiyuda amomdi pamjadi laba oine loijaragi hanubi sin hari o phare adudi nang mama anisu sange seba tauribani sangolda lairibani chalo amukta kauruso chalo asumna tolensu mahaki mama ani adu kauruduna mabokna haibadagi numisu yamna fai ngasi hektamak pukro haidana sallaba tik lauba ani khak tolengi damak pibira tolensu san ani asi hoiduna mayum tamnala mayum yorpasida mamaga mapaga mangolda famlaga lairambadu mahangna uzari masana tawrakliba sidi makhoidi ngakpana khamtheng haibado oiri tumbungna hari haibungo kanagi sano nangna tawrakliba sina tolena o paba aikhoigi sani kanagi sunateda tharik thasu yamna ngakna hari nati nadubu nangbo kaidigi sanu haibani nangna purakliba si tolena do nokhe tawna hari o abo hoidagini aina loirege haidana lawraklibani haima kayada ngaklibano si nateni nahan makai aina sallosi bungo haibadi nangna sunya yadi aduga ngasi nangna tawrakliba sibu karino tolena pakhat pigano ima nasa sidaida faba thabak thorom kaya amasu tawradabani asi haraga tolena du san aniyado makhoigi awang thangba yana khasida napi khara hauriba adom suk yungduna sangi thauri le sang ado kiduna thamkhri san ania dasu asang manapi singado yamna pamjana mamaiga fere haiba khai chajari aduga tolena do pra magi kada sangkhri wana lakpagi masado ngai hakti potha jari potha na wakhal ka yamasu khanjari mana khanjari wakhalase atai karisu nati haujikti salasisu purak labasida sangari ado matau karamna sasigi khanjari aduga amuksu amoromda mahangna chatki khanjariba tamya thelku khongset asigi maramda mama pada hairoigi sabyungna lepkhri hairobadi mama pa sina masigi maramda karimata yaraklok haibasi mahaksu haujikti khangjari haujikti numisu tasilai tolen hoigi imungado sangan chanaraga adumak pothana khri asomdana kamdauri tamya thelkhulani haujik numidangi pung mapal tarakpa swaya sida asiana taraba imung kasumla hoi yumasida khunja khara amadi khulakpa thangti asiga tharaga makhoi nipan muksu lairi ngasi lekadaba makhoi tara asida section thaurang ka yamasu hairam laga thangjilakpa sida makhoi sumayumda halai kasumla hoi yumasida makhoi tara asiga kasumla masanu piani asiga amadi thien yumgi thongado chechen lonsin jaduna chena lehauri amaromdana khunja singasina mayumda changna hauri khulakpa thangti asidi mathanda mayumda lai maga lakminari ba khunja makhoi khara sidi mayum yauraduna loinamak changna hauri yamna sangna lapna khibasunati thongal taramukta ngairabani maki yumadu yaugadaba kari thoina wakhal chu choithongna khalubadi oidi monda amada thangti asi asum lakchari chingunga tabakul oibana nuksiti adumak liri sit haibado oiri
Hangsik langbaga nungaigadaba mawong amada makutta mai asengmasu karimate yaudi thabaldi adoki matik phaba haibado oiri asum lakjari piklaba lambi asida lambi asigi nakaldasu uwa kaya amana marang kaina hauri matam asimaktada mahakitung oirapna nupa amagi khonjilda khulakpa khangkau kauri khonjil asi haiphet angdani mahangna takribado adubu masa pumba ado tu sungkhibadi khangaudri masa mana ado sap yungi yangna thanglama khongthang ado sap lepkhri adubu mahak mamaya ado matunglomdo onthokpadi olodi haujikta takhiba khonjil ado ningsingjaduna laksinaba jari asumna tawri ngasida amukasu khonjil asina khulakpa lakau kori handati mahak ado mayek singna tari laksin mangamlak pasida khamba yadi samtu ado sap yunga wakhalda asumna khanjai kari matawno ngasi aina thengnariba sidi masa adudi lepliba sidagi masi lengba phawba ngamkhidei kawrakliba khukaw asina ahingba midi natte haibasi masanadi khangjari mani khonjil asi atai kanagi khonjil natti ngarangta laikhidraba mihathina hapi khraba boitigi khonjilni mikupsida amukasu khulakpa aini mai lekthoro nangba yamna nak leplibasi yengo aini boitini wahi kyasi hairakpasida khulakpadudi koktagi ton fauba seng khaibagu masado thak niglai khonjil aduna amukasu makha tarai se lauro aigi koksi nakhoina ngasai leiron chanbada hafaudraba aigi koksi lauro se lauro haibani asumna wahai asida hanjin khonjil asina khonthangyena thangtida lepa laitena laksilai handakti thangti ado yengdadi yenglagi khalakpa mali tonglomda fatlauna onthora adubu mana onthorakpasida kanasu leiramdri lambi asidi ponghang hangi adubu thajadaba magal loinana hakoibasida koina yenga soroki nakanda hauriba usinga sigi maraktagi khairoyama yakna khongduna thangke tamna songsilai kina leiringa sida tanja sida asumna tawrakpasida mihul chengkhatkri khairoya sibu kanthoklam mayum tamna yamna pakatna chelai usina chin haujikti mayum yaurari mangol tamna matungda kanagomba amana tanarakpagi maungda yamna thakatna chensilai aduga khangai khangjin thong asida yamna kana thilli masildasu akiba adu atak afongna duna ibema thong hango kana laujari losi su magi ka asida wakal mawon khandana tumba yada khai mapa lakpa asi ngaijaram libani mahak saksu sadribani mapa thangti gi mahok samana daba ngasi gi mata wasida mahak su pakat pathakat amaga chenthora panthadana thong ado hangdora thong hek hangdorakpaga thangti di imung asida hathu sangla wakal khajik mangbugum lekthara lamyai da haitharak liba mapa asibu losina ngakhatuna mapa asibu tapna chingkat losi di ngasi gi mawong asida wakhalna lamba phangdaba haibada oiri losi mapa gi mataw sida kaptuna masilda asumna haijari ipa se kaidoragi ipa nasa lusini haujikti lusiado mapa asibu sauduna mapa gi kada pusilai aduga famung asida phajana hipanbiri thangti adudi adumak wakhal ta khiri lusi mapa gi lebakta makutna thamduna yengjai mapa gi masa sidi mai haukhai saduna leirami numidang thangjelakpasida karidi tawrugani phari amada ising luptokli aduga mapa gi maraibak asida thomi ngasidi mahaksu numidang isak ado chadri mapa ga pune chaminarage haidana thenglabasu thengna ngaidun leirambani adubo mapa gi mata wasida mahak ado saning thakningba amata pokhidri mapa gi phamanga sida phak ama tharaga pham ahinga sima mapa sibu sangjari ahingi pung taramathoi khare helakpa mata masida losi ado mapa gi phamung sida ngaduna amuk su uijari adubu mata masida
wakhal mangduna hipliba thangti ado longna hiplamadagi sapting ting longna fuklauna hawgalai mamit ado musin muna pangai phamungdagi kumtharakpadi natti phamduna adumak lairi sor sauna holai asawumi amagum ngarang ngangbagom su tauri Lucy ado uirambadagi mamit ado singlakpa matang asida nganglibasi karino haidana yengkhalakpa matam asida mapana leiramba phiram ado mahaksu uzari masa ado khangprek khangi masilda khangai khangjin iba asumna kauri thangti ado phibam amadani lairibasi karisu hoimai hairakidri amuk masa ado lekthakri mapoptana mamangi matawgum dom launa taakri phamung sida amuk tuthaduna tumthakri Lucy di masado khitang khautak sai masilda asumna soli kari matawno ngasi pagi matawasibo isi ka sumla hoide yengsiluni haidana khungi mi khara amag satmina khraga kari thaudo ka thoklaba zatlo natragana ipagi mawo sibo laitin ongarpa zatlani ayamna singaida ipasi mamangda asumna khak tawdri karigumba ipasina khudong thiba takrabadi aidi karamna hingawgani aigidi ipasi khaktani ai ipasi senadaba yade aibu hausik awangi amaiba khoithumado kaurubana phaгаdrani adubu thenglaba ahingi matama sida ai ithandadi karamna kaurugani phare ai waraba swana nonganba ngairagi nongalaga ipasibu phanaba yenglagi aduga karam tawkhibano haibado ipaga satminakhiba makhoida ai loinamak hanglagi Lucy adu asumna wakhal kayama sukhan ahing adu tumda khai mapa thangti asibu kopsen sena jari asumna asmak haukhibana sanglaba ahing adu Lucy lai Lucy tumningba kaya phaujerabasu tumjadi haujiki nongalamdaigi pung ahum tarakpa matama swaya sida Lucy adu haifet uitharakpa sida phamung di hipliba mapa thangti adu soiro lolai masila duda asumna hairi yamna pakatna aingonda akiba pigano aingonda gilakna satkro nangdi sikhrabani asibana karigino aigi nakta laklibasi satkro yadribasi karigino ai kholasigi khulakpani aingonda akiba piragano satkro salo wahai kaya se haidana thangti gi masado mukpugum tawrai miyo yamaga muknabagumni tawribado Lucy adu su khara uithajarambado mami adu khangsingsing ai Lucy na ipa tabro ipa kaidoragi nasada hayo ipa asumna Lucy na kawasida thangti adu karimata khumna khidri masi phawal lengkhidri Lucy adu su panthawa tawdi prap makhoi awanglomda laiba maiba khoithumado makhoiromda selai maiba khoithumgi yori makha silem Lucy na kawri mama khoithum leitabro nge hakti Lucy adu leptana kawsari khoithum mado nongalamdai matama sida yamna nungaina tumtharakpa matama swaya sida maramasina mahak adu karimata tarudri mina kawrak lebasi adubu Lucy leptana kawrakpa sida khoithum mado haujikti tari mapalda thorai ibema Lucy kari laire nang mama kawbadi Lucy na mama aikoi phawdang satlusi aikoi pado ngarang numidang ise ka sumla hoidigi halakpadagi masado kainum itaw ta hori wakhal ta haudri mama na amukte yengbiyo hajigi laklibani khoithumna Khullakpa bo phare adodi nang lairamuko asi hairamlaga imungda sangkri Lucy na mama khara thubirau amaiba khoithumado khaw ama yalaga chenthora haujikti Lucy amadi amaiba khoithumado Lucy gi mayum yaurai imungda sangakpasida ngasaiwai phamungda hi phauba Khullakpa Thangte ado lairamdri Lucy adudi lawai lutonadu satkri amaiba khoithumdi imungda sanglakpasida masado mahausaga manadaba samin amadi phaujai oi thangba pamum ado phan chungai masado nikhalai Lucy di mapa adu koi kau
yum masi ka khuding asi changduna yengjari adubu thangti adu kari mata leiramdri yum masi ka khuding asida matam asisu mamni tawribani nong fajana ngandriba matam oibana maiba koithumdi thangti gi ka asida masa adu thak nikhai masil da laisol ka yama su sonduna leiri asomdana losi adu mapa asibu koiko korak pasida maning thong adomda sangai adubu maning thong adu sebak phakai hangdoktuna leiram liba adu losina thengnari losi adu singnaba amaga loinana maning thong adomda thori amaromdana amaiba koithum adu masani tuna leiringa sida kahasigi mathak yumasigi yanglendagi khulakpa thangti adu phallauna choktarai aduga koithumgi masasi leimai asida git launa namsilli koithum laugi tawbaga magi masil adu thangti gi makut aduna menkhri hek yengbada akiba amani mamai mamit adu musin hek oi maya sina launa ka aduna phibam kairaba sakam masida masil lasu asumna hairi karigumba ai maramda lusida hairaba nang asi hairakpaga lusi adu karigumma kholamadi taki haidana mapagi ka asida chensilakpaga mapa sanaruri adubu mana sanglakpasida amaiba khoithum masi mapagi phamang sida longthak longna taduna leibadu uri lusi adu pakatna prap chensilai mama kaidoragi mama khoithum madu khangprek khang ipa pakatna ai karisu tawdi ai kaisu thokdi wai kayasi hairaga khoithum madu phuk hawatlaga kasidagi chenthokige tawi lusina mama kaidunu mama maiba khoithum madu wakhal khangta tarai selamba khongthang adu chap lepi ai kaisu tawdi nangi mama kaisu tawdi asi hairaga amuk khongpham madu hanjilai asumna lusi adu laithorak pasida masadu khangprek khangi ngasaidigi mangkhri haidana thiriba mapa khulakpa thangti adu mapu kaidana hanagum masagi phamong asida hiptuna lairambadu mahaksu uzari lusina mama ipadi matau karam phamong asida hiplam libunu mama hayu mama khoithum madu lusina hanglibadu asengmadi khomba ngamdri ngai hakti lali asumna khumai ai khangdi lusi ai khangdi adu phari nang mama su yauragi ai thabak aruba amasu lehawi ai sale bema asi hairaga maiba koithum madu kaadu dagi prap thokri lusi adu menman tajadi mahakna thokri ngai kariguma kharadi ka asida thoklangbani haibasi mahaksu singnarai kasidagi thokriba khoithumbu tanarai khoithum madudi thongal yaramli lusina mama amukta ngaibiko khoithum madusu chap lepi lusina mama karigino mama ai ipa lengani laklaga karisu phongdok lamda karigino halibasibo haibiyo mama asengba walo pigano mama lusi kaptuna maiba khoithum masida haijari maiba koithum su lusigi maung asida nungai tabadi phausari mi lakpra haidana phat maikai mari asida yengjei khoithum madu tapna asumna hairi ibema lusi nangi mama bu warauganuko nangi ipa khulakpasi matik miyai kallaba layamana yetuna leiri adubu mangona tongliba layasi karamba laino haibadi aina khangba ngamdri aina haiba mahi khudingmak asi mahaki mafumdadi arimba tarido nang mama warauganuko ai wai kyasi hairamlaga khoithum madu masa adu thak nikpa makhai masilda lairol sonduna makhut aduna mamai adu nathajai panthaba tawdi thunamak mayumda senkhri asomdana imung asida leihoriba thangti adu mahaki masada kaidongliba layasina khangjari khoithumna wai singadu hek phongdokhibaga phamungdi hiplamadu phuk laungna longna hawgalai aduga mami ani adu musin muna laungna pangthorai tasingmadi thangtigi masada sangliba layasi sagol thauba lai fatabadugi thawai mirelasini sanglibado adubu mikup asida masada sanglamba lai fatabado asabu maithong puduna paithokri hek paithokhibaga
ꯊꯥꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯍꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯟꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯖꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯏꯇꯥ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯃꯇꯥ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯖꯔꯨꯒꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯖꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ